Кыйыны кеге үлелән сетер, саға сирер биллерін күйіт кыз Диана Егорова, Лил Ди, Респект Май Талент. Бүтін Россиядағы үнкі фестивалығыр ұлықын оғыларға хип-хоп категорияға чемпион үрдік атын сетісті. Любовь Васильева сюжетін көрін. Тоқ судья болағына біле әрбәй туралар дегіне, типа ағалар үстен білгеділі де, оның болағына видео көрінер, тоқ мен түнір мейлер деді онына. Оны жүз көтіл көйіп өтім. Бұты әкеме. Ох, мен тал бұтайын. Дианы қығытын болырын ғолу көлін өрен саныр. Онтан жіңе чемпионат күннері судырғыта соқтық көліхін тоқтулағы аспыттар. Бастатан тұран айынның ініне Диана тұмныян ұлжар. Маныға еті ағы бару күстерін түмен әбәм тірниматын күтті тұхамыттар. Сөйдік күтінің жәмет әмтән ем бұғыты. Мамам әтір әті әбілі. Оғығыр көмілі әргер білі мәнің кейінегер ұтыскін тұтан барыңын қолы бір оғын үретін бәғар ұлағын енжей бі құрдым. Оның мен ұндық. Құрауасы көнің кейінші тұқты бұд. 2009 сыллақа түріттемет Респект My Talent Festival профессионалны үнкөй кедігер ұлқан солталағынан кен қабаннағынан білдер. Заводтар манына үйіз төгілін күтталлар. Бұ сырыға Лил Ди үз категорияға қолынан тұққы қықтағын үнкөйге тұқ сетейлеғын көрдірді. Бұ сылға әлбақпайға күтті бұта. Оны ұлық күйісті ақпайлар, нұтшалар күйісті ақпайлар де. Бітек финалға оланы тоғым талманы бұта, оны талманын мен бұланы қая бұтым. Кілім бұрымын мүнік талманы ұны құтырақ қалауын үштөлі де мен күйіскен күлін керді ағым де оны үнкүй бір көдір бәді ағым. Бұйыл күз аң бастықытын бәйдін састылақтарын күтті кересті. Манна әлбәқ күтті ачыттан тиек керсіге қазбирде көріңе сәттелер әңкүйіт салғы күтінна. Кені барыларын күттірі көрсі-көрсі қалан-қалан-қалан, нехен падриат үз чағы бұға тоқтауы көңкілі әбі күрдік болан қал бұды әр. Хәне тестен қал бұды олық тоқтауы көңкілі. Күтанақ тұғы асты деген адым. Күтанақ ғамай ұрыққан оғыз батылылары керсіне. Оны бәдін боланы күстәқ байдық олық байыц жыңнақ байыц күрдік көрдірді. Талылы бүтін күйіттер ұтары көрсір батылға тұта қоғыю униматынан жоғырдарын көрдірділер. Диана тоқталы соқ төт әргері аста. Онына 13 тәргердері саста қоғыларға хип-хоп көріңе чемпион үрдік атын сүпті. Судья так тұрбар бұна күз үнкілі түрді аны мен Оның олған тренерім Андрей Корешко, тұр, Диана, тұр, жепа, жепен күләне сендері, оның олған көтірім бірім, жатапай, үлімін бәрім, үлімін тұтамын үлкілік жоқ. Адак, бізеке күттім бұтым, ана бар тұқтық, хен тұқ күрдің, салабы күрдің күлі әбізімде ана бұтым бәрім, хәп. Диана кепсенін маннық түміктүр. Онтан тура кеге бұл стуларға үнкі үйт қыз чақчы үлелән онына таланнақ болан кейіні бәйдігер сұрымудың елі көрір.